E maka wari enda pe perlu kang etahndu turang ras senina nande bapa. Tanda-tanda kam ipasu-pasu Dibata, situhuna kam akan berlipat ganda. Ertina kai pe dadapndu reh jorena. Ise pe perkuankenndu reh sehatna. Ise pe temanndu simbel reh mejuah-juahna. Dadapndu taneh e reh sikapna. Dadapndu sinuan e reh sikapna. Kenapa? Karena arti dari berkat adalah pelipat gandaan. E maka wari enda enggo metahndu kam berkat e atau kam kutuk e. Sebab kutuk itu melipat gandakan, berkat itu melipat gandakan, kutuk itu mematikan. E maka adi lit kam anak bukit, asal simbel kam ras teman, bene migrenna kam pasu-pasu e. Asal jumpa kam ras teman, tiap kam ersumekah sehat ia, kam me pasu-pasu e. Tapi tiap ise pe kam jumpa naik turun tensi kalak e, kam me kutuk kuta enda. Cukup jelas? Si bas kam ena pe kam ngenca ngetehsa ena pasu-pasu tah kutuk. Sen si gajutkenndu ena asal ise tendangna pagi mejuah-juah, berarti ena sen pasu-pasu. Tapi gajut-gajutkenndu erbanca naik erga dirindu pekitikndu kalak e, sen bas gajutndu ena me kutuk e. Enggo clear erti kutuk dan berkat, ya. Berkat itu mengembangkan, kutuk itu mematikan. Lit pe sekolahndu meganjang pe titelndu, adi jumpa kam ras teman, tambah pemeteh teman, reh buena pemeteh kalak, berarti pemetehndu e berkat. Tapi adi arah pemetehndu kitik akapndu kerina jelma, pemetehndu e nam kutuk e. Rupandu mejilena nandengku turang. Asal jumpa kam ras kalak malem tena natap kam, sehat ia erkuan ras kam, rupandu e nam pasu-pasu e. Tapi adi gara-gara rupandu ena birawanen jelma sada kuta, kam me bai guna kuta enda. Cukup jelas? Jelas ya? Apai kam anak bukit melala senndu. Adi reh buena kalak sehat ras jore ban kam, senndu ena me pasu-pasu. Tapi adi gara-gara senndu ena urak temanndu tawar selana lit kandu-kandu tendindu, situhuna bagi bue senndu ena me kutuk tengah jabundu. Ingat itu baik-baik. E maka wari enda harus itegasken. E gia gelah tandana kari si bas gajut tenda kerina pasu-pasu. Me bas lelang-lelang tenda. Siang nge kari ayondu merekenca. So, si bas gajutndu ena kam ngenca ngetehsa pasu-pasu tah kutuk ena, aku lo kuangke, kam lah. Adi la siang ayondu, la malem atendu, la berkembang sen si bas kam enda demi kebaikan, ula asuhindu kutuk di tengah jabu. Aku labo sitik kuidah jelma dosa ersen maka rayung jabuna. Lit piga-piga perpulungenta, sitik mbarenda senna, ce pindona pelaris. Suami istri ka ia mindo pelaris. Dungna tuhu-tuhu laris usahana. La usaha ngenca, ndeharana pe laris, bulangenna pe laris. Biaya laris ndai enggo keri kena banna sen. Asal la erguna man jelma si nterem, si bas kita e kutuk kerina. Wari enda kita majekken rumah pertoton. Aku ndai persingeti Pandita Masada Sinukaban, agingku, mantan tua klasista. Ncanai Sibolangit nari para penginjil erdahin ibaba anak bukit me ku jenda Men Jostra ras Van den Berg nindu ndai me bage, Lek? Iya. Tepetna Kuta Bukit, arem berkat dia ku Berastagi, ku Raya, terus ku Kabanjahe. Ih. Aku asa kuteh, berarti bukit enda adalah rute yang strategis bagi para misionaris untuk membawa kebaikan. Enggo me kuakap pernimpikenna kuta tenda strategis posisina. Jenari potongan gereja tenda pe ibena kuta. Aku dosen liturgi. Aku banyak belajar tentang tata letak rumah pertoton i Israel, mulai Perjanjian Lama sampai Perjanjian Baru. Kupelajari fungsina, kupelajari tata letakna, kupelajari kualitasna, kupelajari metode pembuatanna. Emberna salah sada studiku i negara Kalaka. Si pertama lebe, fungsi rumah pertoton bas Perjanjian Lama, Perjanjian Baru itu semacam logoterapi. Logoterapi ningen enda, ia fungsina mengontrol mindsetta, mengontrol spiritualta, mengontrol etik moralta. E maka i tengah padang gurun barenda perjalanan kalak Israel, Rumah Pertoton e nai bentukna kemah suci. Ia itama i tengah kuta, e maka ikelilingi oleh 12 suku Israel. Gelah ise pe tiap wari natap ku Rumah Pertoton tanda Dibata hadir i tengah kutanta. Adi lit kam jenda ahli tata budaya, orang budaya, budayawan, kuakap tata letak kuta kalak Karo lit perbagidina, jambur harus i tengah, e maka rumah anak kuta keliling, janah rumah si arah lebe, banci ka arah pudi ka natap ku joh, kelang-kelangi bage seh maka kuta kalak Karo, rumah si apai pe natap jambur, bage nai. Sebab jambur adalah pusat informasi, pusat persekutuan. E maka lo teta mamang memang rumah ras potongan kuta kalak Karo agak kacau. Kenapa? Karena tata letakna bukan jalannya dulu dibuat, tapi posisi natap jambur. Engkai? Sebab i jambur nari merehna kerina berita, bage. Kedua, tata letak Rumah Pertoton Israel e bage. Enca Israel seh i negeri Kanaan, lit lima Rumah Pertoton. Sada i tengah kuta, empat i tiap gerbang kota. Jerusalem ah lit empat pintu gerbangna, utara, selatan, timur, barat. Jadi, sada roh, sada renda, sada roh, sada renda, i tengah pe lit Rumah Pertoton. Semua posisi strategis, kenapa? Karena ise pe masuk ku kuta, jumpa lebe ras Dibata, ise pe ndarat arah kuta nari encari makan, tah erlajang bana, tah sekolah, tah erjuma, mentas lebe arah rumah Tuhan. Strategis sekali posisina. Maka Rumah Pertoton e cara kalak Israel njaga tendina gelah ola kal ia ndarat kuta alu pusuh latlat atau mulih tiga nari alu pusuh si emosi. Tepat kal ban perberita si meriah mula ndapet gereja enda. Maka ndung maka jenda gereja. Gelah tiap kam ndarat, tulihkenndu Rumah Pertoton, Tuhan enda aku berkat erlajang bana encari. Mulih ka kam kari binaga wortel tah binaga kentang tiga nari, Tuhan enda enggo kubaba rejeki, bage. Jadi ijagana dirinta i bas kejujuran dan kebaikan. Adi la kam jumpa ras Rumah Pertoton, biar kari aku, sen wortel e pe kari mungkin cucukken kang enda bas gendit, bas kaus kaki gelah ola tah nora, bage. Pengalaman pertua diaken lit piga-piga bage, memang lampu e. Sada ngenca dia, sakutah sada nca bage pertua diaken anak bukit. La ia jujur man norana. Sada gia dirembang ka kita jelmana, e ka si soal e. Lo kap muat buena kalak lat-lat enda, sada gia dikam. E maka jenda inganne. Janah bukan hanya ini, rata-rata cara misionaris bangun gereja, Tanjung Barus pe mula ndapet. Kabung pe mula ndapet. Kita Klasis Baru Sibaya enda adalah sampel strategis berpikir para misionaris, kebetulan Baru Sibaya je ketua klasista. E maka tah bangun gereja kam pagi sekali nari, teman-temanku anak Baru Sibaya. Ingat, majekken gereja labo sekedar ndemdemi lahan bas kuta, tapi dia memberi dampak sosial dan spiritual bahwa Tuhan leben dalanta erkuan muat berkat, ntah muat mulih darat kuta nari. E maka cocok nge bangun gereja tenda, dibaci pagi, ise pe kam tertulih lebe ku gereja. Lit sada gereja inganku mbarenda studi i Filipin. Aku studi mbarenda i kota Manila. Deher kampus kami, lit sada gereja Katolik Quiapo, gelarna Quiapo, Quiapao. Setiap pegawai negeri mulih jam 4 erdahin, arah gereja ia lebe maka ku rumah. La ia ku rumah adi la mentas arah gereja. Lang ndekah-ndekah jah tradisi kalak Katolik enda, mulih ia kantor nari, ku rumah atena, singgah ia lebe arah gereja, parkirkenna motorna, ertoto ia, 2 menit kal nca. Bujur Tuhan, enggo aku erdahin. Enda mulih me aku ku rumah, ndahi anakku ras keluarga, ope denga mulih, singgah me aku sekali arah McDonald, kubabaken roti kelapa dua, nina bage. Are ia, muat ku kantor pe are ka ia bage. 1 menit pe pagi, 1 menit kareben, are me ia. Menggom ndai etehndu ogenta ndai, pasu-pasu Dibata nge doni enda maka kita mejuah-juah. Adi la pasu-pasuna, berarti kutuk yang datang. Metehndu ndai ka erti kutuk? Kutuk itu menghentikan dan mematikan. E maka adi merhat kam sinuan-sinuanndu mbuah, Belajarlah, dahi lebe Tuhan, pindo pasu-pasuna, gelah bas dagingndu berdiam pasu-pasu. Simpel kal enda, lebe-lebe meja abangta enda kerina, lit Aqua telu ya, empat. Tukurndu kari empat Aqua, mulai wari enda, gelah sibuktiken efek kalak bujur ras efek kalak latlat. La mesera. Buatndu saja kari botol Aqua empat. Amparken kari bas rumahndu. Sada Aqua, rende kam je ende-enden kitab puji-pujin tiap wari. Sada nari ula diate, la cueki, ula nen pe. Sada botol Aqua nari pagi numpah-numpah ngisak-ngisak kam je, dalam tempo 5 wari si isakkenndu ndai minter warna coklat. Tesndu bage. Si ende-endendu kari tahan lebih 2 minggu la ceda. E maka adi ku juma kam numpahi, retap nge kerina rejekindu. E kap maka nini bulangta nai ku juma babana radio rende-rende ia. Enda seh kita juma, irubuati jilat pirasat, gualah kan rejeki pe ndeher. Ence baleng pe iasak, banci la kap ndu numpahi la pira. Lo banci jore. Asal enggo mulai kam pagi si balengen asakndu baleng kalak, berarti nandangi numpahi me kam, metehndu kai nde ertina sumpah? Kutuk, menghentikan rezeki. Adi merat anak bu kita enda jore, tiap ku juma kam. Ulanai galuh si tabar lebe dapet. Ban je altar persembahan man Tuhan, bagi kalak bali tiap kesa lit banna ingan ersembah man Dibata. Si tes cuba megiken kata tah lang anak bu kita enda tah tawan sa pirasatna. Adi banci pagi tiap ku jumandu kita lit je bagi mimbar ingan kebaktin. Tiap ku juma kam, "Enggo aku reh Tuhan," ningen lage. "Enggo aku reh Tuhan," nin. Mat mulih pe pari, "Tuhan, mulih ka aku ku rumah ya, jumpa aku sekali ras Nora beru Ginting." Bage, gelah ula kari kuisakken ia ban la lit senku Tuhan nin, bage. Begitu kira-kira. Oke, kita akan masuk ku bas proses pembangunan gereja. Kualitas rumah pertoton kalak Israel ada standarnya. Si pertama lebe, bahwa rumah pertoton harus jilen asa rumah masyarakat. La banci jilen rumah perpulungen asa rumah Tuhan. Uga nindu mindo man Dibata si la hamatindu. Uga nindu ertoto man Dibata si la seganindu. E maka adi lit kita jenda jilen denga rumahndu asa rumah Tuhan, situhuna kam atendu jadi Tuhan e. Jangan lagi kam berdoa adi jilen rumahndu asa rumah pertoton. Asa kai biayana rumahndu rata-rata, anak bukit? Si enggo kam bangun rumah, kuidah kap melala enggo bangun-banguni rumah e. Asa kai mbarenda bangunndu rumahndu, kuakap minimal 100 juta. La banci jilen rumahndu asa rumah Tuhan. Uga nindu mindo man Tuhan si la hamatindu. Harus jilen rumah Tuhan. Tehndu kai kualitas rumah pertoton tupung bangun Raja Salomo rumah pertoton i Jerusalem? Kayuna Libanon nari. Kayu Libanon e ngerin ka asa kayu termahal i Kalimantan. Lit kap sada kayu mahal kal i Kalimantan. Kai gelarna ndai, Dek? Ulin. Si banci 35 ku 40 juta per ton. Kayu Libanon e ngerin ka asa kayu ulin banci 100 juta per ton. Ilegi me kapndu kayuna saja luar biasa. E maka ilapis rumah pertoton ndai alu emas 124 tiang kali 24 kilau. Ih. Tiangna saja triliun. E maka ingan peridin-peridin ka, mangkok-mangkok deba, lit ka pirak, lit ka deba tembaga. Tah kai deba. Benang-benang ras kain tenunenna ibuat linen nari. Luar biasa ergana. Aku pernah kukira asa kai erga rumah pertoton si ibangun Raja Salomo i Jerusalem. Tehndu sekai? 124 triliun rupiah. Gereja termegah sepanjang sejarah. Gundari ibangun gereja termegah salah sada i kota Köln, Jerman. Gedangna 126 meter, belangna 120, ganjangna 280 meter. Mbangunsa 100 tahun. 100 tahun maka dung. Bagem kalak hamatna man Tuhan. E maka la maju negara Jerman ninta, majulah, orang mehamat ia man Dibatana. Kita kurang mehamat. Ce posisi fungsi-fungsi rumah pertoton nai nari maka perlu ban mejile, si pertama lebe, ndai fungsi sosial. Kedua, fungsi politis pe lit. Adi rumah pertoton i Jerusalem itu simbol pengaruh. E maka i kalak Israel dahndu posisi gereja strategis kak kerina, i uruk, i tengah kota. Itu posisi pengaruh. Pengaruh maksudku labo menang secara politis, tapi eteh kalak e kita je kalak Kristen berperan besar. Itulah posisi pengaruh. E maka mbangun gereja pe adi lo lit pengaruhna man jelma si nterem, perlu ka nge kita rukur. Melala gundari gereja ibanguni gelah enggo lit. E melala kang agama-agama sekitar, tapi petehndu ja pe celnat rumah pertotonna, pengaruhna lo lit. La perlu kita bage. Kita harus punya pengaruh man jelma si nterem. Ence, aku erlajar salah sada mbarenda studi banding ku piga-piga negara Eropa. I Jerman tehndu kai maka meganjang-meganjang menarana. Sebab rumah pertoton i Jerman, contoh kota Köln ndai, ia situhuna i teruh gereja enggo ibangun kuta. Ingan persembunyian dari orang-orang yang dikejar-kejar dalam Perang Dunia Kedua. E maka teruh gereja e banci pulung jelma 10.000 kalak. E maka rumah pertoton ingan ertoto. Rumah pertoton e pe galang. E maka lit menara ingan natap tah ja nari rehna musuh. Bage kap maka meganjang-meganjang menarana negara Jerman. E maka data sah, selain lonceng, nai lit kang das Mariam. Njaga anak kuta. Kai fungsina? Gereja berperan melindungi anak kuta dari malapetaka. E maka galang pe ban kalak ah gereja, lo lit kalak keberaten. Mbelang pe teruh ingan anak kuta bersembunyi, la lit kalak keberaten. Setelah Perang Dunia Kedua melala jelma aman erkiteken iselamatken gereja, e maka kalak Jerman asa gundari, kerina pegawai negeri potong pe gajina 10% demi gereja dan negara. La ia keberaten engkai, sebab gereja terakap man masyarakat. Itulah tugas kita. Engkai maka nterem kal gereja tutungi kalak Indonesia enda? Uga maka melala gereja runtuhken kalak Indonesia? Pertanyaan pertama, terakap tah lang kita man jelma si nterem? Adi terakap kita, lo kita ganggui kalak e. Adi maba pasu-pasu kita, labo kita cedai kalak e. E maka tugasta mulai wari enda. Adi majekken rumah pertoton ateta Bukit enda, terakaplah kam pagi man jelma si nterem. Bage isina. Bagian berikutna si ate kami kataken kami, metode kalak Israel enda ngeripe. Adi pernanden-pernanden kuinget mbangun patung, mbangun rumah pertoton i Jerusalem, pepulungna me emas, idahatna sekitar 120 ton. 120 ton, bicara taka-taka man kerina Moria GBKP, datsa terpitu mayam. Em erga rumah pertoton masa Raja Salomo, terpitu mayam. Kam nggit nge sekali terpitu mayam kita? Ula ge kuna enca kotaken bage reh berjutna kidah Moria deh. Berarti jilena atena ia sa rumah pertoton, bas burana mekapal kidah, bas cupingna pe enggo kidah neh teh deba. Jari-jari pe lanai banci perapat ban teluah je sebelah. Adi Moria-Moria Jerusalem terpitu mayam ia mbangun rumah pertoton. Mamre-mamre Jerusalem babana lembu simburna. Sada lembu sekai gundari, Bang? 45 melita ri. 45 juta ri. Ih, bicara si ikut-ikut kak ndu gaya kalak Israel enda. Terpitu mayam tambah tersada lembu. Melo kak ndu perlu lelang sinodal ate. Aku biar aku sekali tah kai kin pe ndai tenahken pendeta Krismas ah tena kang libere deh. Anak ah ndai ngerbanca berat siakap e tena. La ateku bage mberati kam nandengku. Aku notoken kam ca gelah kam sehat-sehat. Mbuah pagi ni suandu, mbuah, merih manuk niasuh, gelah mbue si man jilenkenndu. Ula jilen kam asa Tuhanndu, melo dalih ari. Kebaya gundari sekai ergana, Bi? Bakal saja lebe 500. Uang jahit 500 ka, 1 juta. Piga bajundu rumah? 10 ah melit. Berarti bajundu enda melit 10 juta. La nge berekenndu man Yesus e teluh lah gia, kira ajintandu lah gia pai. Kira ajintalah gia Yesus e nandengku. Adi sada baju enda 3 juta, lit kak ndu sada lemari bajundu. 30 kuak lit nge bajundu. E lenga ka kira langge-langgena, sebab Moria enda di meratah langge-langge, meratah kam enda sepatu, meratah ka baju, terus meratah ku masker ras anting-antingna kerina. Sada setel si pakendu ena yakin aku di 1,5 juta lit nge perpanna. Lit 10 setel. La nge duahlah gia berendu man Yesus wari enda teku. Erkai mbelang babahndu ertoto man Tuhan, dilo kam mehamat teresa nang.